Nggak bujur dah. Ini tagihan banyak bener ya. Kalau gue hitung-hitung, belum bayaran buku bocah, malah tiga bocah lagi. Belum yang lainnya. Aduh, aduh. Aduh, bagaimana ini ya? Wah, WA dari siapa ini? Jangan lupa ye, bayar arisan, besok lusa kita udah arisan lagi. Oke gile, belum kelar puyeng gua. Udah datang lagi atuh lagi. Belum bayar lagi arisan. Bagaimana ini ya? Aduh. Puyeng dah. Puyeng, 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 puyeng. Ada sih buat bayar arisan. Tapi duit bocah kepake. Bagaimana ini ya? Si Ila. Lagi ngapain lu? Lagi puyeng berete. Ini belum bayaran bocah 3 biji. Belum lagi besok giliran bayar arisan. Bu Rete dari mana? Gua habis dari pasar. Belanja-belanja lah. Kan bulan kemarin gua yang dapat arisan. Berete. Saya lagi puyeng. Dia malah pamer. Kagak pamer ya gua. Gua cuma berbagi kisah sama elu. Sama aja itu mah Bu Rete. Jadi gimana Bu Rete? Ada solusinya nggak nih? Gimana ya? Lah, kenapa kagak duit arisan aja buat jalan solusi lu? Astagfirullahaladzim, Pomina. Oh, ngapa sih lu? Demen banget nongol, udah kayak jin. Lah, bukannya doyan, emang udah bakat. Kalau kata gua mah, bener tuh apa yang si Mina bilang. Lah, kudu Bu Rete. Kalau kagak, saya bayarnya bagaimana ini? Pahitnya nih Bu Rete. Kalau saya kagak dapet, bagaimana? Berarti kita kudu mestiin biar elu yang dapat. Assalamualaikum, Poleha, Po, Leha. Waalaikumsalam. Po Reni, ada apa, Po? Belum berangkat kerja romanya, Po? Belum, Po. Agak siangan, ngurusin si kecil dulu. Ayo, Po, masuk. Oh iya, makasih, Po. Ya Allah, Po Reni, pakai aja sendalnya. Silakan duduk, Po. Ya Allah, Po, di atas aja. Ada perlu apa, Po, kemari? Ini, Po, saya datang ke sini buat bayar utang yang bulan kemarin saya pinjam. Kan kemarin saya buat bayar arisan. Oh iya, Po. Boleh, boleh. Ada yang bisa saya bantu lagi, Po? Ini, Po Leha. Besok kan kudu bayar arisan nih. Tapi maaf, saya kagak ada duit. Niatnya sih yang 50 mau saya pinjem lagi. Gimana, Po? Baru aja ini balik duitnya sama Aye. Masih nempel ini duitnya sama Aye. Ya, maklum dah, Po. Namanya juga butuh. Yaudah deh, Po. Mau gimana lagi? Saya ikhlasin aja deh. Duh, Po Leha memang paling kece dah. Makasih ya, Po. Ayo pamit dulu. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Bu Rete, bagaimana caranya Bu Rete? Lah, ngapa tahu Ila? Lu kesambet setan pohon pisang. Jangan ngomong begitu, Bu Rete. Saya juga di sono sama Ila. Gua ada ID. Hah? ID? Siapa Bu Rete? Nora lu pade. ID itu bahasa Inggrisnya ide. Lah, emang iya Pak Mina? Wah, lu nanya gua. Tapi nanya siapa ya? Lah, iya. Jadi kagak nih, gua kasih tahu ID gua. Hah? Jadilah ngebet ini pala saya. Nih yang pertama, lu ikut dah arisan sebanyak-banyaknya. Kalau yang satu nggak dapat, kan yang lainnya dapat juga. Maksudnya bagaimana, Bu Rete? Gini nih maksud gue. Lah, kalau begitu saya repot, Bu Rete. Ah, yang ada tekor lu lah. Kalau nggak dapat semuanya bagaimana? Tenang, tenang. Jangan khawatir. Bu Rete selalu banyak ID. Ide aja ngapa, Bu Rete? Beli ribet banget. Yarin ngapa? Bu Rete kan mau go internasional. Kudu pakai bahasa Inggris dong. Iya. Jadi bagaimana tuh si ID Bu RT? Oh iya. Jadi lupa kan gua. Nih yang kedua. Lu colong tuh kocokan arisan sama si Leha. Habis itu lu ganti nama lu semuanya. Kan uang gede buat elu. Bentar, Bu Rete, bentar dulu. Maksudnya bagaimana ya? Gini maksudnya. Misalnya si Leha lagi jalan nih. Nah, lu kintilin tuh si Leha. Kemana dia pergi? Ingat, jangan sampai ketahuan si Leha loh. Kalau udah ada kesempatan, lu ambil tuh kocokan, terus lu isi nama lu. Habis itu lu balikin dah. Iya. Aduh. Itu mah berat, Bu Rete. Lah, kok saya ada di situ? Lah, kalau lu bakat. Nah, gimana, Bu Rete? Ada lagi nggak idenya? Kasih aja Bu RT. Ada lagi gua nih ID-nya. ID lagi, nggak kelar-kelar tuh ID. Biarin dah, kagak ngapa. Nih yang ketiga. Lu buat dah kocokan arisan yang isinya nama lu semua. Wah. Ini masuk akal juga nih, Bu Rete. Kayaknya bisa nih. Aduh, gue jadi kagak ngerti dah. Ah. Gini nih maksud gue. Ibu, kita mulai ya arisannya. Yeay. Wah, Mpok Reni yang dapat. Alhamdulillah, saya yang dapat bisa bayar utang lagi. Aduh, kayaknya semua ide berat nih, Bu RT. Ya, mau bagaimana lagi? Namanya kita nyoba. Udah, pasrahin aja sama Allah. Kalau emang udah rezeki, nggak bakal kemana. Iya. Berapa nih? Telat nih ya. Ibu-ibu mah begitu. Iya. Jam karet, jam karet. Assalamualaikum. Kita mulai ya, ibu-ibu, arisannya. Selamat pada Mpok Ila. Ya Allah, doa saya mustajab. Ya, bukan nama gue lagi. Untung udah diikhlasin utang gue sama si Leha. Apa gua kata? Kalau emang udah rezeki, nggak bakal ketuker. Iya, benar, Bu RT. Alhamdulillah saya yang dapet. Astaga, kirain gua beneran. Nggak tahu cuma mimpi. Poila, diem aja di situ. Kagak belanja nih. Kagak. Ya udah, saya mau belanja dulu ke pasar. Mau beli emas. Lumayan, Po. Kemarin kan dapat arisan. Ayah kagak mau kalah sama Bu Reteh. Mari, Po. Duluan.